ma kasutan vesivärvi, nii et ma olin nagu suuri pindu ja uhan neid niimoodi värviga üle. Nii et ma kuidagi olen ka sellise väikse pintsli, noh, mitte alati, aga pintsliga töötamise selle, sinna, nagu, pintsli sealt vahelt nagu ära ei maandanud enda käe ja siis selle maalipinna vahelt. Maal kui meedium ise mind väga huvitas ja see kujutamise, see ka, et sa proovid midagi kujutada täpselt, aga põhimõtteliselt see hästi ruttu ammendas ka, et see, et ma oskasin, okei, ma oskan nüüd inimest kujutada, eks ju, mingi hetk ma ei suutnud ennast toita enam edasi, et mind huvitaks see, et ma proovin veel kord seda inimest ikkagi paremini kujutada. Et see mind nagu enam üldse, selle huvi ma kaotsin nagu kohe ära. Aga ma ei tea, kuidas see vaikselt läks niimoodi abstrakseks, aga ta läks niimoodi abstrakseks. Aga noh, nagu siin näits veel ka minust, siin juba midagi hakkab veel jälle kujutama, et ega ma selle kujutamise, seda kujutamist nii-öelda ei ole kuskile nurka visa. Mis mind motiveerib midagi tegema, on ikkagi see teema. Et selles mõttes ma ei mõtle kõige algul, et tahaks teha sellist suurt maali või tahaks teha niimoodi. Ma ei mõtle selle tehnika peale. Ma mõtlen pigem selle peale, et ma ei tea, ma näen neid imeiluseid pilte sellest, kuidas neid, näiteks neid aatompomme, no katsetatakse aatompommi plahvatusi, eks ju, kuidas see kõik see toimib, siis need ilusti fotod kõik jäädvustatud, eks ju, kuidas see seen tekib ja võt, midagi seal paneb mind maalima, et ma tunnen, et ma tahaks seda kuidagi teha, eks ju, et kuidagi väljendada seda tunnet. Ma ei tea, miks see pilk mulle mõjub, midagi sealt mõjub ja ma tahan seda kuidagi saada ka siis, ma ei tea, oma töösse. Ja siis sealt läheb, ma ei tea, miks see, aga ma jah, lähen kogu aeg ikkagi sinna maali juurde ja aga see maal on minu jaoks alati seotud materjaliga. Et ma ei tee enam sellist traditsioonilist, et mul peaks olema see linane kangas, eks ju, ilusti krunditud ja raami peal. Noh, kindlasti ma teeks selliseid töid ka, aga hetkel see on minu jaoks liiga ilus ja natuke selline tundub tobe, kui ma ajasin mööda linna taga, eks ju, mingit linast lõuendit. Samas ise endal peas nagu hulkus mingisugune mingid pommiplahvatused Süüria kohal, eks ju, et mis mul tundus see kuidagi tobe naeruväärne, et miks ma peaksin otsima mingid ilusad krunditud kallist lõuendid, kui ma tahan tegelikult kujutada midagi uudset. Kui natuke uudiseid jälgida, siis lihtsalt see on midagi, millest ei saa, eks ju, ei üle ega ümber. Et see no, minu jaoks on see müstika, see relvastumine kogu aeg, et me teeme neid paraadi ja näitame, kui ägedad tankid meil on ja samas, kui sa loed uudistes või mitte uudistes, vaid kui sa loed, et mingisuguse pommi kirjeldust, et võt näed, pomm on võimas, kui ta mandub maha ja siis plahvatab, et nii palju raadiusid, eks võt nii suures raadiuses, ta kõik hävitab ära, aga veel võimsam on siis, kui ta plahvatab üks õhus selle pinna koha peal, et võt siis on see plahvatus nagu veelgi põnevam, eks võt on veelgi mõnus, on veelgi hävituslikum. Või jah, et jah, sellised asjad nagu minu jaoks on müstika. Kuidas saab selline asi kõiki inimesi nagu, ma ei näe, ühiskonda motiveerida, eks ju, edasi, ma ei tea, arenema, eks ju, meie tehnoloogia arenebki selle baasil edasi, eks ju, internet, ma ei tea, arvutid, ma ei tea, mis radarid ja laserid meil kõik on, eks ju, tänu sellele sõjatööstusele. See on, mis paneb maali. Ma loodan, et see ruum on selline atmosfääriline, et siin on mingisugune teatud atmosfäär. Võibolla alguses tundub, et maal ja värvid ja pinnad, et nagu midagi, mis kutsub nagu vaatama lähedalt uurima, aga mingi hetk, ma ei tea, see on nagu selline mingi kabeli tunne, et sa kuskil oled siis vaikses ruumis, eriti kui sa üksi tuled ja kuskile sinna nurka lähed, et siis kuidagi hakkab, minu jaoks hakkab siin mingisugune atmosfäär kuidagi liikuma, mis on natukene üle, tekitab sellist, vajab midagi niimoodi kõhust üles. Et no, natuke mingi hirm või õudus tuleb peale, mul tuleb, eks ma ei tea, kuidas kellegile tuleb, kuidas keegi mis tunde saab, aga ma natuke sellise atmosfääri peale küll olen ka omast arust rõhunud. Kui sa üldse ei mõtle selle sõja peale, siis saab ka lihtsalt nautida maali. Kui sellist, kes naudib maali.